Mon bébé Angèle, notre amour Angèle, mon bébé Angèle, notre destin Angèle, en tout cas Angèle. Nele keke jumante ya ira ke sekela jumante kuntolo ila filani sabate nno killa ka ban na kule ko ba kera nyanya mabi ante se frana dari ya kan ndo nya fa yake dia wulede nya fa yake dia wulede parce que nan benaro anke la jususuma e wulero nan benaro ke si jansoro la wulero nan benaro har gedu dombon ko sabati di sabati bon ko depuis nara gusun basa membra do anne nyonta wole kasia ine jonte ipa ke kuma fola yala gbe kwa ya bila kulun seni man kono a we gi seni man fananka boson basan do ninne jonte mosi ene kono wo fo ko di batana mi fanana wole wuri boson basan do ninne jonte mosi nyo kuma le la sinensa awa era la kalea tori ni ana mai te jo suma janye be e kan ju su gelani nde mafene ba ndele sinte nju su sanfe ni kan ni nya nju su la sama ajara tu kuma jona ita to nya fo nyo kuma la benne kan ibra e ju su yeleni tusu ye kuma men kelate nya ay ba ma kono sine sa nde biri wasila nya yi nde biri wasila be nya yi yemi fo kuro nde bra wole be nya yi wonya banne tato yen sinensa nyana mala kuma ka na ke na ambira musodi tunya dondoro e ka fanya salon na yando kuile ombira musole ki fudu ki ladon kunne kele kan ne kan fudu bayi miri fudu wo kele ma men woni fudu la ki lado ya to ba wolo na nye bon kono kal kamme nkal man kamme bi tegbele ya nendoni ajara tu he inyonyo imakono itolo malo nyami mfali itolo malo sine membero yokumala makuninka inyonyo edise ndeni musokoro batao ila problème situ odi kunko fo situ odi ni musokoro ba giraba ni musokoro ba girala ba wotinye silala e ko nyami mfali nyana ise mbonde la ke bonasi ko kumaro dinentendi dininti fanadi ikila ke bonasi wanyalonka ngebi ikila ke bonasi wanyalonka ago mfana kana ke bonasi wanyalo na ke bonasi bandia nyami ka nyami na la wonyalo ko ni mo fo sitimbola oka mosi musokoro bata wela problem todi musokoro baba la wuli masu ndala wula masu ifuna bala wuli matelero ndala wuli matelero ahamintina asikatendo agilangilante mfadiro he ajira to ayre kono rafilitenna kono rafilile kono rafilitenne la ko ikana nkila kuma suma woko wa ajira to yawe mambara yentile mendetinya ikana yonje woko mwasina muso ikilikila sila ke bona simi na nyama ile se wokelandela ile ke bona simi na la nyami kan inde an na la nyami kan kelentede ile tole kwa jaratu nde tole ko mariam ante ka jamo su kele yere tandi donc o nyami mfoli nyana ayiki danni idani damba ayike odi ikini sembila ne musokoro bala kumaro ko hala ba ki sene ka ikini da blaro ibi da blaro lonsi adi bonni musokoro bate kabila ni lete ambe ndamma be français lesina msonyo mai la ben ni be ila ke bona sira amna ba ben ko kuma fo ku ajira tu ikana nyonjo ko iba su ke lo mindi da fra frito ni ofinyana yero lo mpali me ma feneti ben français le kana nyon fo ne wo ko de ni ofinyana nyola reno ndi anna sila mana kampola mama bara benzema kuna dini nyani manka iba nyuma ya nyanya madunya rote mola
ye gele ma mi fana je ko ba ma le ma ya ngen sana ma na ite lo ni lo nda je ko bole mani je te lo je te lente iba wa ni je ko bole mai te ma mena sa ni je o je ko du sama ya ikalo man fe nasiri ni ko man bilin kema iba man fe nasiri ni tibilo mi ata kini si amanda muna ndo ya fe mbati bilika nke ya da manu mala wole ya kela majani bitani yu ko ma bala ikalo tan so mi ko wora ni grala yani ya kala le ni ile ni ala ile masida biningela ko no ma ina kala woro mu na mara lo nyono folinye ina kala woro mu ni ko masada mu na ko yala ina kala ku ngo la kala le kote ile nke sunya saba ko no ko nya su man jabu ne kan to ma ne jango to no moli tan so ni ikalo ko na tan so yele la ni tan so to la na ka de ari tile mba adam na oni ne te mo so ke ni ba ne jango to idon kanke o mari ba ole solo bola ni wole tira kumara ko ko rose nda fo ngwa wanda mabe bonti e wole kwani ile la planti ba wara unya ni ma fo ko man fengi wara ni ida fo ko fruto ado na te seti bila fenda ndo wonko ante sanda be ni dama ile jankaro to le danu don kende na fora kwa nyanda be dama e kolo to yoni de wonyo ile te sekela be ikele ne tada lo mba bi da ya ma ya ke de ya bana sanda fa amma nyalo dia ko tu woro ni ila kuma tunyale da amra be kan kile me kolo mi ikala nya mingela mbura boloro man pensande bele man tibili boye gere tibili asi ye ya bana da amma to nya nkete se tibili kada nele ko so nele ko so mfana do mbana se mi mangene kan ki kan kele nele ki fudu ki dama yi janko la fudu men nate nele ki bla ale fudu baba la se abala se ikeri do ngba bita isabari de ma fo de ni nete ibara ko ta ika de ko nya do ngba aha Dari bala ke ya tibila bere ma ka wore ma asi kini ma foila ike bana ra ine ke bana ra no na dam ni fe so isabari de nya isabari ali ila ni mele ro na ne so na ai do ngba la saka tibini ke joni do ngala isabari ma ikara problem sila ula do nya suma tibi nya din kema akala nye ilju susu me kana se alala ni ya musuri bila ila ni lo pa ni ma di ya ko ni ma ko ni guma ba ma ya kala mon bébé mon bébé ba to bu kan poli ni ye to bu kan fara ya to bu de ni ha mon bébé ale bo ni gere lo sita na ko ni wadi annabi wallahi samra ko ba kire rombali ya ni ti Kadia tu la de la mariazi. Suma no million dollar la makoni wale dala ni alate. No mo do fana kusambonya basana. Iba bonda be nyanya ka ni alate. Sanfende la tonya wolo. Ndiene kero range sanfendi. Sanfe ala garandendi. Sanfe musokora bajunde garandendi. Sanfe mabide kile yende bolo. Sanfe lukile baradima. Sanfe ni ala garandendi. Mwasete garandendi. Ala garandendi. Musokora baju garandendi. Sanfe mise suma barabankela sanfendi. Ukana boyali nyefe ala garandendi. Sanfe musokora baju he garandendi. Sanfe ndela fudu sasete moyede. Sanfe kan fudu woseinya. Sanfe kasa woseti moye. Sanfe se ala yeke na garandendi. Neta sa aya koni aladasa. Ala yunsa. Aladasa fiu. Yule fudu. Wana aladasa. Osa todi. Nyo fiyena. Mbrafu ye uye fora konzilater dala kala. Ye fora nagita la negi me ile mina. Fora nagita. Ni men sana kaduma. Ide ne kasa. Babra diela. Abra diela fiu. Men toni te la sina ulewu. Ma, mbara gita pinya. Ide ke ro mi lo le kontena kunu ka di makade to ulare la mariazi. Ko nya fudu fudu. Ni ala ma ero yaro.
sefa yaro farangine yaro mambaran kali alala yemen kele na ni tadaki ndani ma yake na iba den men so idenke na makila inden ko hanna ka son lani dule ko wallahi adi bi sare mfana ta kuma kele fu fana ka so mi fuduli ki bra fuduli mfana ta kuma kele fu I fana yi so min kanti yemi lele denke muso ikante ni mfana ka wola denke muso ka ma dulu sarafe nka kila a dulu sarafe ni men kele denke muso la nka kila ile won bali da goron juda la mama la fola nyede mama escoro ninna kete kele la mama la fola nyede mama wiya fola Allô? Bébé? Comment elle va? Ah, Dieu merci, alhamdulillah. Ok. On te fait kawaii nous, dit. Ah, d'accord. Comme moi d'ailleurs. Ah oui, maman. Ah, ok, bébé, je te rappelle. C'est la copine de maman. Ayiratu. Niki. Tanate. Tanate. Tanaste. Tumra ko tele ko. Wallahi de nane damba fodia. Ale musoba ayemi. Ina mbini lele kale jaken ni fana. Na yi laptan. Mun kenala. Ana bira musu. Mun kenala yendo alif la bere jago ni. Ntele wanade. Ana bira musu le kenne kun. Allo. Ka kele han ko la bitani baro. Na ata la sele de. Ba nta fo do na bolo masama bolo sera la mufu. Kadam bagbashi. Kabe. La yidra. Kulene. Na kulene. Kanna yela mata ka fonke ko ndam sobra gosi. To dagi du ma fende. Ni kami etero ukola mali. Nka nyimfa ya mame. Nka nyimfa yi ka banka lali ka ko beke ikana musogbera la do idenka. Damba he. Bi muso ye doninde. Ni ala bara kelendi ma o kolona imalo e kolona ma. Imalo e bara mo le ki godo. Ka kuma musoni ye ka ala kya ka nabi kya ya mame. Ku fa ye waka wa banko mbata kana rasika. Ikafi mfode Ibrahim. Ila ninya mi ma ila wonya. Iba dinya la di dinya koki. Na ni ala ka kebi ale wani muso men fudula kana de woya ta ka lebi. Alhamdulillah rabbil alamin. Mo te fen foro. Ba ibira muso dakulo koni de yo kama kudu. Nigera gitende muso. Ndu yo le mbele bunya ni kelendi kono ka ba shukuru mise wala atenda Igi shushuma al bake se fini lakini se bidara de kalo I fankati la kon I barani ya minte barami ato ay do ba ala le la kene kena munya pande la rivi men fola atu men kono nyinze adi do ni ba ni tsani makushi me di parami
no tenna punya sese te mamen lo biramuso keranya ke oi te mamen na wa idi mu fonyante men kala malla bon kono ni wakala kumra ga se kasoro tama ye gima ngolo masa ala wallahi kum fa kum man sanya la kitila la kele la flanya te be nyintun ala tunde inki ani magoya la fula ko men lo ko ba fula imalo na wala nko le fa yoro nko la Guinée est une famille. Nko la Guinée est une famille. Hey, manika di fula fudu, fula di manika fudu, kisi di berase fudu. Asi ala le kangeli nyami nyondo kanke fenkele nkono fendi. Me bira muso limane ya susu tafe. Wodi duma ya la ala ta. Nkete susu ledi. Ale te manika. Nko be mbro be nya fa. Nke ka fula muso ta o problem. Ama foko ko fila ko madaye ko faba manika muso takala yele fila muso ni nka en awa manika muso bi la keleke ala mala ibra ko soraya ana ni la malo ya li ni gbasili ni ko sube ka gita wolo ka sari ka wo kala lo mende ka hina ki hina donna agara tarande kono ku wala kono ba fila fana ba si fami atebola ere mana manara note do barake senele kabu manne wa ha iwa kalisi ha anna damne ke folo alhamdulillah wa ababo la ala le ka no nne ke le tare kuma la sisan ko alkodi bi kafsa anna to nya kona ma bolo kadi no bora ko te ama ala tun ka doni mbo ara wodi ande na nta fa ara jo ku kodi kona doni mbo ara mba awanna ala tele kaira ha amina ya rabbi doni horo le di Jandi mbula muso nani lele mate iya kyala nin kelanye iye dinye nde no menkela iye jafa jandi rawro iye jafa na miramso atake miramso akan ila kan jandi isi amma hakila akede ino fufe masoro ana kelne miramso iye jafa amri kuma kan ye do fi dem soye ali ire flabe mo flame sin do fal flabe aya lo kuni naliti wetu ya dife iba ni kamen fu mena ko le ka dede nal fu la sali na mena mabe ni men ko kite men ile yi bolale ni ko kita to lan tala yi bolale atena la de kalina lisilan kan kan donc ira jel fini kuma mo flabe kuma kala nyere nyanale ninti ando yandi oro kon ateke ko na abra ben setana le tuma mo seti gusuro suma ere kalo mami sinite nya mayre kani yati kalo nyam mama bele la nyaminka mate konko la nyana mate no la nyana yando ina ni ole halinde boni serel do yando kama soro malefe ala ko nyene suma kana to ala bonna uraba do mate kini ndamuna ninye gbalela ni masobo ke sipujiri kadama ndisaladi la ben kadama ne magasla muna maleka nde fudu maleka mfudu kana dombo menkono anna kele ere mandi ni mai kele la nkori ko le ma ko ni matinya enale bravo mai mbako minkala enkili bonko na ya fonye ko ni matenya enale mo seti juzuro bravo mai sentana mai ba mo ne mai ba mo do liebo menkono hali manalia bondi kene mapo anyu afo yendo wole sutura kabu madu manye mbayre kaninde na wulila kande walontolo la nongere makara minke ko nyembola koro mabeni wolero ntre balo ka di ben tre di to koro atre di benkan atre di kalena maba jankaro ya bo menna mbora jankaro ya maba fo ko ku ya dimina mfana kundindimi ndeti se malabila la ko fosila kola madu manya de nkedi enna maleka mfudu moi ke mo koroni ko ni kana ke fisri lo balidi ikana ke fisri lo balitindi mai ka fa mai to ale ta yanke butu ikana ke ko